layarnya. Ya. Silau anjing. Aku enggak. Ya, apa? Ya. Apa sih ini? Di troll. Let's go adik-adik. Adik-adik kalau HP gue ini anjing tiba-tiba ini ya. Bahasa. Mana kekornya, Cok? Oh, ini. Mana anjing? Cuma malah ngeleng anjing. Aduh, Iping si nyamuk ngeleng, Ping. Aduh. Oh, timbul mati gue ini mah. Di antara kau dan besi. Salah. Di antara kau dan Levi. Salah. Aduh. HP gua pelan. Ya guys. Maaf. Bantu saya guys. Ngeleng cowok anjing. Putih si Iping ngeleng tuh tadi. Alah, ribet. Alas ya boy. Mana lagi belum hancur. Oke ini. Kelok, kucing hajar leviatan. Aduh, ini gua nggak maju-maju karena gua anjing. Hajar leviatan kena. Cowok anjing. Anjing nge-lag enggak sih bocah. Enggak jaringan gua HP, semuanya ngelek bangsat. Jadi es batu. Flash game aku dari. Gak tau ah, aing sekali gak bisa bego, ngelek banget. Jangan mati, berusaha jangan mati guys. Apa Jangan ngelek cowok, anjing. Kau selamatkan dulu ya. Ya, Ipingnya diam di lantai ya. Di kapal dia. Iping santuy di kapal cuy. Cara kan? Ya aing sekali gak bisa anjing. Ah. Oke, naik kapal. Satu lagi kah? Jalan ke lagi. Satu lagi nih. Habis. Belum. Anjir, dilempar aku. But. Lari, ada dia marah guys. Dia marah guys. Mana ekor ya? Oh, dengan kepala, oh iya. Di antara kau dan Levi. Sini kau, bye-bye kita anjing. Ada bercanda. Let's go. Tembak. Mana dia hilang dah? Mana dia? Anjir kecampak. Oh shit. Merah. Mati
lagi kamera gede. Wah, anjay, ditarik. Aduh, woi, merah, woi. Oh no, jadi batu kita semua. Yuk, siap-siap di kapal yuk. Siap-siap di kapal yuk, satu orang yuk. Siap-siap di kapal yuk, satu orang yuk. Siapa yang bisa di kapal satu orang? Den, kuat. Ambil dulu kapal, Den. Ambil dulu kapal, Den. Satu orang di kapal. Jangan dihancurin dulu, jangan dihit dulu guys. Sabar. Kapal. Cari kapal. Jangan dihit dulu. Cari kapal, Dan. Cari kapal, Ad. Jangan hit dulu, cari kapal dulu. Mana kapal? Yang di kapal ada nggak? Cari dulu kapal. Udah? Iping nggak nyaut, Iping DC. Iping nggak nyaut. Udah? Udah? Udah, yo, gas. Tuh. Pada deh. Chill. Tolong aku di lepeh anjing. Aku kena lepeh anjing. Kapal semua orang ya. Orang di kapal semua, kita yang berjuang. Gak apa-apa. Chill. Oke guys, sorry guys, baru kembali guys. Ada apa-apa. Slow. Mati dulu. Ini apaan sih? Mati. Mana? Woi. Mana kapal? Lah, kapalnya. Sini aku kapal. Dekat kok. Sini aku tembak. Biar aku tembak guys. Let me tembak kayak biasa tadi. Sini. Geser. Maju dikit. Oh, enggak usah. Udah. Stop. Dor, anjir. Cerot. Let's go. Woi, tunggu. Tunggu, woi. Gua udah ketinggalan. Woi. Let's go adik-adik. Ya, gak dapat skill dong. Nggak dapat. Sama sekali nggak damage ya? Sayang banget. Lah, lupa anjing, woi. Tunggu, woi. Dia belum duduk, sama. Ngebug dia nggak bisa turun. Tiki lah. Kamu bisa pakai kapal, loh. Belum. Dia nggak bisa Bawa naik. gua ke timur. Hah? Gimana? Bawa ke tiga pakai portal. Oh, Kita tunggu di tiga aja. Wait. Ntar aku balik, jangan pergi Den. Jauh. Itu kapal kita jauh dulu. Jauh dulu. Bos semua anjing. Udah ngejauh. Kapalnya ke bawah. Tunggu ya. Tunggu ya. Nggak usah. Udah, kita nunggu di tiga aja kapal biar bertiga. Ya, masuk. Mana nih? Jauh, masuk lagi. Astaga. Woi, anjing, gua sih ya. Mana kau, woi? Ikutin. Udah jauh. Sabar ya, guys. Kapten beli Parah kapal. anjing. Kapten Scale aja butuh pantang scale di banget juga. kapal. Jalan. Jalan. Kumaha ada make na kolek ah. Lah, Ya aing teh keluar luar skill ge. Ya kowe. mau apa megang aku Den? HP na lancar sinyalna ngelag. Mau balik anjing. Kalau nggak dilepas. Blok sih lancar.
Nggak bisa megang aja. Hah? Pakai lah. Lah, nggak terambil ya? Terus lurus pas. Kiri dikit. Besok kanan. Dan 40-nya kok dekat kita, dibalikkan ke 5.000 kok. Nanti ada nama gua kok, santai.